Sgiliau addasu. Mae sgiliau addasu yn dangos i gyflogwyr dy fod yn frwdfrydig ac yn barod i ddysgu sgiliau newydd. Dyma 5 tip i ddatblygu dy sgiliau addasu. Tip 1. Trio pethau newydd. Ceisia cael profiadau amrywiol boed yn y gwaith neu mewn bywyd. Ymgymera mewn prosiectau, gweithia gyda gwahanol bobl a gwna rhywbeth newydd. Tip 2. Gofyn cwestiynau. Paid â stopio dysgu pethau newydd. Mae yna wastad mwy i ddysgu, a'r mwyaf yr wyt yn dysgu, y mwyaf parod y byddi di ar gyfer sefyllfaoedd anghyfarwydd. Tip 3. Cwestiynu dy fethiannau. Os fyddi di'n ffeili mewn tasg, gofynna i dy hun pam. Ystyria'r hyn y galled wedi wneud yn wahanol a pha sgiliau sydd angen ei gwella. Mae ffeili mewn rhywbeth yn siomedig, ond dyma'r ffordd orau o ddysgu. Tip 4. Gwrando ar eraill. Mae gweithio gyda phobl profiadol yn ffordd o ddysgu dy sgiliau addasu. Oherwydd ei profiad, mae nhw fel arfer yn ei gweld hi'n haws i ddelio ac addasu i broblemau. Felly cymera sylw o'r bobl hynny sydd â llawer o brofiad byd gwaith. Tip 5. Agwedd positif. Mae'n bosib y byddi di'n methu ar dasgau'r un mor aml a byddi ti'n llwyddo. Trwy gydol y broses, mae'n bwysig datblygu agwedd positif. Os byddi di'n digoloni'n ormodol o dy fethiannau, ni fyddi di mor frwdfrydig i drio eto a gwella. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch am wylio.